Joshua bung 14. Jordan tumlam gam hawmna. Hiaite ahi Israel suanten Kanan gam a lak ua siampu Eleazar, Nun tapa Joshua leh Israel suante nam inkuan lupenten a gouluah ding ua a na hawm uh nam kuate leh nam kimkhatte a tuam dia Toupan Mosi zanga thu a na piak bangin Mosi zangin thu a na piak bangin aisanin a gouluah uh piak ahi. Mosi in nam nih leh nam kimkhatte Jordan gala a gouluah ding uh a na pe ta hi. Levi chite bel a lak uah gouluah ding a pe kei hi. Joseph suante nam nih ahi ua, Manasseh leh Ephraim. Levi chite huai gam ah tantuam a pe kei uh, a omna ding uh khopite leh a daikim uh gantatna ding mun leh a inn leh a lou uh bawlna ding lou ngal piak ahi kei uhi. Toupan Mosi thu a piak bangin Israel suanten a hih ua gam a hawm uhi. Kaleb kiangah Hebron piak ahi. Judah suante Gilgal ah Joshua kiangah a va hoh ua, Keniz mi Jephuneh tapa Kaleb in a kiangah, Kades Barnea mun ah Pathian mipa Mosi kiangah Toupan ka tungtang leh ka tungtang thu a na gen na thei hi. Toupa sikha Mosi in Kades Barnea mun apan gam va enkhe dia hon sawl laiin, kum 40 a upa ka hita a, ka lungsima om bangtak a kiangah ka tun nawn hi. Himahleh ka unau ka kianga pai samten mipi lungtang a zulsuak sak ua, ken bel Toupa ka Pathian ka zui hi. Mosi in huai niin, Toupa ka Pathian na zuih ziakin na khein na siksa gam tangtawnin nang leh na suante gouluah ahi ngeingei ding, chiin a kichiam hi. Huchiin ngaiin, Toupan Mosi kiangah huai thute a gen nung Israelte gamdai ah a vakvai sung un Toupan a gensa bangin kum 45 tak hon damsak lai hi. Ngaiin, tuin kum 85 ka hita. Hichi pipi in leng Mosi in a hon sawl lai mah bangin ka hat lai a, nidang lai a kidouna ding leh nasep silbawlna dia thagui ka neih mah bangin tuin leng ka nei lai hi. Huaiziakin hiai tang Toupan huai ni a a gensa pen hon pia in, Anakte a om ua, a khopite uh a thupi a, kulhbang a umsuak ahi uh, chih huai niin na za a, Toupan a hon ompih dia, amaute ka delhkhe thei ding, Toupan a na gensa bangin, a chi hi. Joshua in a vualzawl a, Jephuneh tapa Kaleb gouluah dingin Hebron khua a peta hi. Huaiziakin Hebron khua tuni tanin Keniz mi Jephuneh tapa Kaleb gouluah a hong hita hi. Toupa Israelte Pathian a zuih ziakin Hebron khomin amain Kiriat Araba ahia, Arba ahihleh Anakte laka mi thupi pen ahi. Huai khitin a gam a hong galmuang ta hi.